Moien, sinn ech live? Schéin dës, bësse Verspéidung, sorry, ass net gär geschitt. Also wéi geet dat da scho méi? Dat ass esou komesch, dat kritt een hei net ugewisen direkt, wann ee live ass oder net live. Ah, hei sinn ech awer, jo. Da kucken ech, geet den Toun? Hallo? Jo, den Toun geet och. D'Sarah ass schonn do. Moie Sarah, wéi geet et? Merci fir de Besuch. An den Tigran, perfekt. Den Toun ass gutt, ah dat freet mech. Jo léif Leit, volle Programm haut, A22, salut Gisèle. D'Foto, wou si mer haut? Kennt der déi Foto? Nee? Déi Foto schonn eng Kéier gesinn? Moien Nicole, wou ass dat? Wou ass dat Ärer Meenung no? Wat mengt der? Wou kéint dat sinn? Nee, keen deen eppes suggeréiert? Moie Michèle. Hä? Nee. Elo, ech wollt Äech elo genee weisen, wou ech déi Foto hier hunn. An elo gesinn ech dat natierlech net. Dat ass jo erëm super. Mee ech wollt Äech dat awer weisen, net dass do ee seet, Oh, du hues déi Foto bei mir geklaut. Nee, hunn ech net. Du, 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 du. Wou bass de dann? Oh, do schéi verstoppt. Jo, keng Ahnung, schreift d'Gisèle. Keng Ahnung, nee, et ass net keng Ahnung. Voilà, hei ass se. Dat ass eng Foto vum Marc Marschall. Weisen ech iech. Webcam maan ech déi, nee, wéi geet dat scho méi? Do. Voilà, ech maan och mol mäi Logo aus. Sou. Jo, also déi ass vum Marc Marschall an hie schreift hei, Bourscheid, Bourscheid, Lëtzebuerg, den Nordpol, Mola, nee net den Nordpol, um Bierg, jo, moien Nachid, moie Mola. An hei schreift en, I'm going to miss this view from our balcony as well as getting some sun rays before the valley villages. Bon, wat och ëmmer dat heescht. Schéi Foto. An hie seet, dat wier vu Bourscheid. Also, da soe mer, ok, dat ass vu Bourscheid. Voilà, unsplash.com fannt der all déi Fotoen. An dann fänke mer u mam Programm. Dat ass hei. Moien Alexandre. Keng Iddi, schreift d'Sarah. Jo, ech hunn Iech jo elo gesot. Ech hoffen et stëmmt. Ech fannen et schéin, ja, mat de Wolleken an alles. Do war d'Welt nach an der Rei. Ech hu mol de Mikro elo heihinner gehal. Ech mengen, dann ass den Toun besser. Ech weess et net. Ech ka mech awer och ieren. Ass egal. Dir sot mer et, hä? An d'Lut, ass d'Lut ok esou? Jo. Äh, ah, ech weisen Iech dann d'Capture d'écran. Äh, sou. An ech stéieren erëm, da maache ech dat mol ewech. E puer Rotschléi, also dat ass A22. Rotschléi, wësst Der wat dat heescht, Rotschléi? Dat kënnt vum Singular e Rotschlo, en advice, un conseil, et e puer Rotschléi, dat ass de Pluriel. Nummer eent. Kann ech dat méi grouss maachen? Maan ech bëssen net ze grouss, maan mol 130 Prozent, wat mécht en dann? Jo sou ass besser. Liest a lauschtert den Dialog, ënnersträicht d'Rotschléi, nee net Rotschlag. Nee, nee, nee. Ratschlag am Däitschen, mee Rotschlo, e gudde Rotschlo am Lëtzebuergeschen. An hei ass ganz wichteg, dass Der déi zwee Personnagë kenneléiert. Dat eent, dat ass d'Martine, dat ass hei lénks, an dat anert, dat ass d'Isabel riets. An dann fält Iech op, dass d'Isabel ganz schlank ass an d'Martine ass net ganz schlank, korpulent oder wéi nennt een dat. An si schwätzen dann iwwer Diät. A fir d'éischt gëtt d'Isabel dem Martine Rotschléi an dono musse mär oder solle mär dem Isabel Rotschléi ginn. Also, fir d'éischt gëtt d'Isabel dem Martine Rotschléi an dono solle mär, dir am Chat, dir kënnt dann dem Isabel Rotschléi ginn. An dat ass de Sujet vun der Lektioun, vum Ënnerkapitel. Mee et geet awer och a virun allem ëm d'Modalverben. Hei hutt der d'Modalverben. An do musst der ënnerscheeden tëschent mussen, eng Obligatioun, däerfen, d'Erlaabnis hunn, eppes ze maachen, Autorisation, sollen, eng Recommandatioun oder e Rot, that's when you give an advice, kënnen, dat ass eng Méiglechkeet oder eng Fäegkeet. Méiglechkeet, dat ass d'Possibilité a Fäegkeet, dat ass être capable, if you have the capability to do something. An dann hu mer nach e Wonsch, dat ass Wëllen. Moien Olga, moie Larsol. An dann hutt der och nach Säit 138, do ware mer schonn eng Kéier, do hutt der och nach eng Kéier Erklärungen iwwer d'Modalverbe mat Méiglechkeeten an virun allem och d'Konjugatioun. Passt hei op, ech muss, ech soll, ech wëll, ech kann, ech däerf, ouni e n. Ok. Dat sinn also e puer Rotschléi. Wa mer elo deen Text lauscheren, da musst Der ënnersträichen, wat fir Rotschléi gëtt d'Isabel dem Martin. Rotschlo ass Advice, Conseil, dat ass keng Mussesaach, it's not an obligation. An dono gëtt dann d'Martine dem Isabel Rotschléi. An da maache mer Übungen am Zousazmaterial an do si ganz vill Übungen am Zousazmaterial. Maja, da fänke mer un. Hoppla, 118, sorry. Do e puer Rotschléi. Da lauschtere mer, also dat ass den 165. Da maan ech mäi Mikro aus an deen hei un. Schwätzt Dir Lëtzebuergesch 265, dat ass do. 165, jo, dat ass do. An da maan ech hei aus. Liest a lauschtert den Dialog. Ënnersträicht d'Rotschléi. Oh Isabelle, du bass nach méi dënn wéi soss! Jo, an de leschte Wochen hunn ech nach eemol zwee Kilo ofgeholl. Wéi méchs du dat nëmmen? Kanns de mer vläicht e puer Rotschléi ginn? Ech wëll och e bëssen ofhuelen, mee dat fonctionnéiert net esou richteg. Wichteg ass, du muss konsequent sinn. Ech weess, fir dech ass dat net einfach. Wat heescht dat dann? Ech kennen dech jo. Du sees, Haut wëll ech keen Dessert. An da bestells du dir awer e Stéck Taart oder eng Glace. Nom Iesse brauch ech einfach eppes Séisses. Du däerfs jo heiansdo e Stéck Schockela iessen, dat ass guer kee Problem, mee et muss schwaarze Schockela sinn. Schwaarze Schockela ass awer sou batter, ech hunn dee mat Mëllech vill léiwer. Eieiei, du solls awer keng esou Séissegkeeten iessen. Du solls och net ze vill Kuelenhydrater iessen, Brout, Räis, Gromperen, dat alles mécht déck. Ah gutt, ech iesse jo kee Brout. Dach, Gëschter hues du beim Mëttegiessen zwee Stécker Brout giess. An och nach mat Botter. Bass du bei der Diätpolice oder wéi? Wëlls de ofhuelen oder net? Da lauschter gutt no, Du solls kee Brout iessen, wéineg Fleesch a vill Geméis. Du kanns natierlech och Uebst iessen, mee pass op, do ass och vill Zocker dran. Oh Mamm, ech hunn déi meescht Geméiszorten awer guer net gär. An op meng gutt Wäinzoossisse verzichten, dat gëtt och net einfach. Wéi gesot, du muss konsequent a staark sinn. Ech iesse just nach zweemol den Dag Müsli an eng kleng Zalot. Bass du dann net ze vill hongereg? Dach, mee dat ass mir egal. Ech drénke vill, dat hëlleft. Et soll ee jo souwisou op d'mannst annerhallwe Liter den Dag drénken. Dat maachen ech! Moies mäi Kaffi an en Orangejus, duerno. Domat ass natierlech annerhallwe Liter Waasser gemengt. Ah sou, a wat ass mam Kaffi? Du däerfs kee Kaffi a kee schwaarzen Téi drénken. Oh nee! Liest Hutt der alles héieren? Moien Aspargo. Ass dat mam Vocabulaire alles kloer? Wéi méchs du dat nëmmen? Mais comment est-ce que tu fais ça? How do you do this? Fir esou dënn ze sinn. Kanns du mir e puer Rotschléi ginn? Can you give me some advices? Ech wëll ofhuelen. Perdre du poids, lose weight. Hatt seet, du muss konsequent sinn. Wat heescht dat dann? Haut wëll ech keen Dessert. An da bestells du awer. Mais tu commandes quand même. You still are ordering. Ech brauch eppes Séisses. An hatt seet, heiansdo Stéck Schokola, ok. Mee et muss, mee et muss schwaarze Schokola sinn. An du, Nee, kee schwaarze Schokola, ass esou batter, amer. Ech hunn dee mat Mëllech vill léiwer. Je préfère avec du lait. Ah, Séissegkeeten, les sucreries, sweets, Kohlenhydrater, Glucides, Brout, Räis, Gromperen, dat alles mécht déck. Ech iesse kee Brout. Pas de pain, no bread. Dach, gëschter hues de zwee Stécker Brout giess an och nach mat Botter, et même du beurre. An du sees da, Bass du bei der Diätpolice? Bass du lo Big Brother is watching you? Est-ce que tu fais le contrôle des des calories comme un policier? An da seet dat, Wëlls de ofhuelen oder net? Hein? Lauschter gutt no, dat ass trennbart Verb, écoute bien. Kee Brout, wéineg Fleesch a vill Geméis. Uebst ok, awer pass op den Zocker op, fais attention au sucre. Oh Mamm, ech hunn déi meescht, ech hunn déi meescht Geméiszorten awer guer net gär, j'aime pas du tout tous ces trucs de légumes. An meng gutt Wäinzoossiss, Thüringer Saucisson, verzichten, renoncer, to renounce. An da seet er, du muss konsequent sinn. Hatt ësst just nach Müsli a keng Zalot. Ah, wat steet do? An eng, an eng kleng Zalot, une petite salade, jo, little salad. Bass du dann net vill hongereg? Dach, mee hatt drénkt vill, annerhallwe Liter den Dag. An da seet dat, Oh, dat maan ech och, Kaffi an Orangejus. Ech seet, Nee, du muss Waasser drénken. A wat ass mam Kaffi? Kee Kaffi a kee schwaarzen Téi. Oh nee, hatt ass ganz verzweifelt. Voilà, dat ass d'Geschicht vum Martin a vum Isabel. An da kucke mer eis d'Léisung un. Wat fir Rotschléi sinn dat? Ënnersträich déi Rotschléi. Dat ass alles mat du solls. Hä? Dat ass e Rotschlo, that's an advice. Du solls keng Séissegkeeten iessen. You're not supposed to eat. Thou shall not eat sweets. Tu ne mangeras point de sucreries, tu n'es pas supposé. An dann, Du solls kee Brout iessen. Ass ëmmer mat du solls, dat ass e Rotschlo. An dann hei, Et soll ee jo souwisou op d'mannst annerhallwe Liter den Dag drénken. Moie Lili! Larsol, kee Cola! Larsol. Ech sinn ze al. Je suis trop vieux pour faire une diète. Ass och egal. Dat ass wéi déi aner. Also, dat ass du solls. A lo kënnt dann. Wat fir Rotschléi gëtt d'Martine dem Isabelle? Donc on renverse le jeu, we change the game. Wat fir Rotschléi kann d'Martine dem Isabelle ginn? Liest d'Sätz a fannt nach 3 Beispiller. An hatt seet, Du solls net ëmmer esou konsequent sinn, du solls heiansdo en Dessert iessen. Donc d'Martine fënnt net ze vill extrem ofhuelen. Also d'Martine wëll ofhuelen, awer net esou dënn gi wéi d'Isabelle. An dofir seet d'Martine hei, Iess och emol heiansdo e Stéck Taart, drénk och emol Cola. Jo, firwat ass et mat Botter an net mam Botter? Perfekt. Da gi mer dat mol séier kontrolléieren, soss kann eise gudde Frënd den Alexandre hënt net schlofen. Also, wou ginn ech dat da kucken? An den LOD. Wou da soss? A wou ass dann den LOD? Deen ass do. Joppeidi, joppeida, joppeidi, heidi, heida. An dann tippen ech hei Botter an am LOD. An dat ass männlech. Et ass alles am Botter, everything is all right. An et ass ebe mat Botter, well dat ass allgemeng Botter. Mat dem Botter, dat wier avec cet beurre spécifique, mat deem Botter. Mir soen einfach mat Botter. Voilà, ech hoffen dat geet duer als Erklärung. Ah jo, dat war also den LOD, also Botter männlech. Mäi Papp ësst keng Schmier ouni Botter. Moie Robby! An dann kommen ech zeréck hei bei mäi super coolen Text. Jo, also wat fir Rotschléi gëtt hatt him dann nach? Huet keen eppes dohinner geschriwwen? Nee, dann weisen ech iech d'Léisung. Also, du solls net ëmmer esou konsequent sinn, du solls heiansdo en Dessert iessen, du solls vun Zäit zu Zäit e puer Gromperen iessen, hein, de temps en temps, from time to time, du solls net ëmmer just Waasser drénken, ne bois pas seulement que de l'eau, don't only drink water, du solls net déi ganzen Zäit op d'Kalorien oppassen, du solls net esou vill Diäte maachen, ne fais pas des diètes, pas autant, not as many. An wuel verstanen, dat ass ëmmer alles mat du solls, well dat si Rotschléi. Advices. Voilà, an da gi mer zeréck an eist Buch. An den nächste Punkt, liest den Dialog zu zwee hu mer gemaach, den 3 hu mer gemaach, an da kënnt den Nummer 4, Maacht Übungen am Zousazmaterial. An dat ass ganz interessant, well do si schrecklech vill Exercicer fir déi dote Säit. An da fänke mer mol u mat deem éischten, Nummer eent. Liest d'Wierder a schreift se an déi richteg Kolonn. Nun hutt der hei d'Kolonn Bewegung, Arnärung, Arnärung, wéi iwwersetzt der Arnärung? an Entspanung. Mouvement, Entspanung, dat ass Relaxation, an Arnärung, dat ass la nourriture. Arnärung, wat hu mer dann do am LOD? Ee Momentchen, ech gi mol erëm kucken an den LOD, datt ech hei eng Dommheet soen. Ech hunn der scho genuch gesot am Laf vu mengem Liewen. Arnärung, Alimentation, Nutrition, jo. An da ginn ech hei nach zeréck. Do. Bewegung, Ernährung, kann een och nach soen Arnierung, Entspanung. An de Fitness goen, Ärer Meenung no, wat fir eng Kolonn ass dat? Kolonn eent, Kolonn zwee, Kolonn 3. D'Natur genéissen, wat ass dat? Eent, zwee oder dräi. Danzen, eent, zwee oder dräi. E gutt Buch liesen, Ma der kënnt roueg an den Chat eppes schreiwen, ech liesen et, ech verbesseren et, dat ass kee Problem. E gutt Stéck Schokola. Genuch drénken, genuch schlofen, joggen, kierperlech Aktivitéit, meditéieren, Mëllechprodukter iessen, Vitaminnen, sech an eng waarm Buedbidde leeën, se mettre dans un baignoire bien chaude, spadséiere goen, verstoppt Fetter. Voilà, also A, B oder C. An de Fitness goen, dat ass Beweegung, d'Natur genéissen, Entspanung, Danzen, Beweegung, e gutt Stéck Schokola, Ernährung. Voilà. Nächsten Exercice, Kuckt d'Biller, wat kënne si maache fir sech besser ze fillen? Gitt hinne Rotschléi, schafft zu zwee oder a klenge Gruppen. Voilà, hei hu mer 3 flott Fotoen mat de Chipsen. Nummer B, eng Mamm mat Kanner an Nummer C, dat sinn ech. Jo, mam, mam, mam Apparat an ee Computer, zwee Computer an den Handy an de Bic an d'Buch mat de Witzer. Dat sinn ech, that's me. Jo, also Beispill Rotschlo, Rotschléi, Pluriel fir d'Persoun A, Du solls net esou vill Tëlee kucken. Tu es supposé regarder moins de télé. Du solls all Dag eraus an d'frësch Loft goen. Jo. An den C, do kënnte mer zum Beispill soen, Du solls manner schaffen. Hein? Tigran schreift, Alles ass Entspannung. Okay. Vläit. Nächsten Exercice, Kapitel 7, Wéi kann een dat nach soen? Gebraucht Verben däerfen, kënnen, mussen, sollen, wëllen, och an der Negatioun. Et ass verbueden hei ze fëmmen. Da kënnt der och soen, hei däerf een net fëmmen. An deen doten Exercice, deen hunn ech Iech och interaktiv bei Learning Apps gesat. Wann ech dat elo erëmfannen. Nee, dat do ass jo Wahnsinn. Ech hunn elo grad nach gespillt. This is crazy. Mojo. Da maachen ech emol eng nei Säit op. Wat soll da sinn? Nee, net déi do. Och net déi do. Ah, hei ass den Exercice. Jo, däerfen. Ech si jo geckeg am Kapp. Ech hunn dat grad nach gemaach. Maja, also hei ass den Exercice. Wat fir e Verb passt? Do ass den Exercice. A maan ech meng Kamera aus. Learning Apps. Schéi propper. Dir hutt de Choix tëschent däerfen, kënnen, mussen, sollen, wëllen. Wat fir e Verb passt? Fëllt de Lückentext richteg aus. Ech setzen Äech de Link fir den Artikel hei an den Chat. Da kënnt der den Exercice och nom Chat nach eng Kéier spillen oder wärend dem Chat. Besser nom Chat. An nach eng Kéier als Erënnerung, mussen, eng Obligatioun, däerfen, d'Erlaabnis hunn eppes ze maachen. Oee, d'Katja ass do! Katja! Katja, ja, Katjes, yes, yes, yes. Moie Katja, wéi geet et? Merci fir de Besuch, Katja. Jo, also, däerfen d'Erlaabnis hunn, eppes ze maachen, sollen, eng Recommandatioun, e Rot, kënnen, eng Méiglechkeet, eng Fäegkeet, a wëllen, e Wonsch. Maja, da fänkt mol un. Nummer eent, Et ass verbueden, hei ze fëmmen. Wat schreift Der dann do? Hei een net fëmmen. Nummer zwee, Den Dokter seet, et wier besser, mir géife keen Alkohol drénken. Den Dokter seet mir keen Alkohol drénken. An dann Nummer 3, Hätt Dir gär eng Kopie vum Rezept? Dir eng Kopie vum Rezept? 4, Ech brauch dat Medikament net méi ze huelen. 5, Ass et méiglech direkt e Rendez-vous beim Dokter ze kréien? An d'Sarah an den Alexandre an d'Larsol, si fëllen eppes aus. Merci. Hei däerf een net fëmmen, effektiv. Pardon. Een, c'est on, kritt keen T. Den Dokter seet, et wier besser, mir géife keen Alkohol drénken. Den Dokter seet, mir sollen, Alexandre, sollen, Alexandre, Alexandre, dat ass e Feeler, Alexandre, firwat pass du net op? Du schreifs dee Feeler nach ëmmer. Do kënnt kee K. Mir solle, äh, keen N. Ech ginn och scho geckeg. Mir solle keen Alkohol drénken. Voilà, Alexandre. Et wier besser, c'est un conseil, ce serait mieux. 3, Hätt Dir gär eng Kopie vum Rezept? Wat schreift Der da bei 3? Hey! Schreift kee méi eppes? Zu wéivill sinn awer 20 Leit am Chat? Allez, tippt e bëssen! Moie Moanessa! Tippt e bësse wann ech gleeft! Wat kënnt bei 3? Wat kënnt bei 4? Wat kënnt bei 5? 5. 3, Hätt Dir gär eng Kopie vum Rezept? Wëllt Wëllt Dir mat engem grousse W? Ja, ech weess et net, ha, mer kucken herno. De 4, deen ass tricky, de 4, deen ass e bësse schwéier. Ech brauch dat Medikament net méi ze huelen. Ech brauch, ha, j'ai plus besoin de prendre ce médi, I don't have to take it anymore. Also kann ee soen, ech muss dat Medikament net méi huelen. Richteg, Alexandre. 5, Ass et méiglech direkt e Rendez-vous am Dokter ze kréien? Do kéint, am besser wier kéint ech, dat ass méi frëndlech, mee kann een och soe kann ech direkt. Vergiesst de wann ech gleeft awer net. 6, Ah de 6 deen ass jo awer super einfach. Obligatoresch! Wat schreift Der mer da Schéins? Et ass obligatoresch d'Visittenzäiten am Spidol ze respektéieren. Et ass obligatoresch d'Visittenzäiten. An do steet och d'Visits, d'Visitszäiten, dat geet och. Dat ass entweder d'Visittenzäiten oder d'Visitszäiten, d'Visitszäiten am Spidol respektéieren. A wat hutt Der mer do geschriwwen bei 6? Dir musst, jo, net Dir sollt, Dir musst, Alexandre. Sollt ass net obligatoresch. 7, Et ass net gutt, esou vill Séissegkeeten z'iessen. Dir sollt, 7, Dir sollt, jo. An dann, jo, Dir musst, vergiesst den T net, hein, c'est vous. Ass et erlaabt, beim Dokter am Wartezëmmer ze telefonéieren? Is it allowed, est-ce que c'est autorisé? Jo, däerf. Däerf ee beim Dokter am Wartezëmmer telefonéieren? Selbstverständlech. 9, Géift Dir gär d'Resultat vun Ären Analyse gesinn? Dat ass e Pluriel. Är Analys wier Singulier, Ären Analysen, den n fält ewech. Géift Dir gär d'Resultat vun Ären Analyse gesinn? A wat schreift Der mer dann do beim 9? Géift Dir gär d'Resultat vun Ären Analyse gesinn? Nee, ass nach kee beim 9. Ass erëm vill Delay. Ja, wëllt Dir, wëllt Dir d'Resultat mat groussem W? An dann den 10. Fir den Houscht-Sirop ze kafen, ass et net obligatoresch e Rezept ze hunn. Also net obligatoresch. Fir den Houscht-Sirop ze kafen, jo, do kéint ee soen, musst, jo, musst Dir keen Rezept hunn. Dir kënnt och soe braucht, mee wann Der sot braucht, da musst Der maache braucht Dir kee Rezept ze hunn. Brauchen ass mat ze. An zum Schluss den 11, Et ass gutt, all Dag e Et ass gutt, all Dag e bësse Beweegung ze hunn. Wat schreift der da beim 11? Na, keen, deen eppes schreift beim 11. Et ass gutt, all Dag e bësse Beweegung ze hunn. Et ass gutt, dat ass keng Obligatioun, dat ass e Rotschlo. C'est net weis. Dir sollt, richteg, Dir sollt all Dag e bësse Beweegung hunn. Also, dat ass d'Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, A2, Säite 118 a Säite 138. An deen dësen Exercice kënnt aus dem Zousatzmaterial, Säit 17 vum Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, A2, 2. Bon, dann kucken ech hei de bloe Knäppchen. Ha? Drécken ech op de bloe Knäppchen an nee lach soll, net du solls, dass dir, dann ass et, jo dir sollt, richteg, jo dir sollt. Bon, also déi 11, ech maache mol nach méi kleng, dass mer alles beienaner hunn, nee geet net, bon kucke mer mol. Fantastesch! Alles richteg! We are the champion. Wee kënnt do direkt mat eis feieren? Richteg, de Banannejupp an de Banannejos. Mir hunn alles richteg. Ass dat net fantastesch? Wonnerbar! Merci villmools. Allez Jérôme. Schalt dech aus. Een, zwee, dräi. Menger super Technik. Also wéi gesot, dësen Exercice äh, kënnt der och doheem nach eng Kéier spillen. Ass net ganz einfach, ech weess, mee mat der Zäit entwéckelt der vläicht e Gefill, e Feeling, un sentiment pour la situation. Bon. Dat war een Exercice vun deene villen. Wou war där nach een? Kapitel, dat ass dat heite Buch, wou si mer elo do? Jo, deen do hu mer elo gemaach. Hutt, hätt Dir gär eng Kopie? Wëllt Dir gär eng Kopie? Deen hu mer gemaach. An dann deen nächsten Exercice ass erëm dee selwechte Prinzip. De Jean huet vill Aarbecht, Hie muss e Samschdeg schaffen. Dir mir soe wou hei d'Gare ass? Kënnt, kënnt Dir mir soe wou hei d'Gare ass? Natierlech kënnt Der och soen, Däerft Dir mir soe wou hei d'Gare ass? Est-ce que vous êtes autorisé? Are you allowed to tell me? Oder Sollt Dir mir soen? Est-ce que vous êtes supposé? Mee normal, Wëllt Dir mir dat soen? Voulez-vous me dire ça? Mee ech géing och soen, hei kënnt Dir mir soen, an ëmmer wann ech gleeft. Lux Soleil, c'est rapide, ok. Mee där kënnt den Exercice och doheem jo nach eng Kéier spillen. Vous pouvez rejouer tout cet exercice. Also dat ass den Numero eent, den Numero zwee an den Numero dräi. D'Jennifer fiert am Summer an Italien. Hatt Italienesch léieren. Also, do kéint een da soen, hatt wëll, elle veut, vläicht och hatt soll, vläicht hat hatt e schlecht Resultat an der Schoul an dann ass et éischter hatt soll Italienesch, elle est censée, she's supposed to learn Italian now. Här Müller, Dir haut nach de Kontrakt ënnerschreiwen, et ass wichteg. Jo, hei ass et den et ass wichteg. It's important, c'est important. Hei musst Der einfach schreiwen, Här Muller, Här Müller, Dir musst haut nach de Kontrakt ënnerschreiwen. You have to sign the contract today. Bon, mir maache lo net dee ganzen Exercice, well do kommen nach Exercicer, there are even more exercises. Dofir maan ech dee lo net ganz, il y en a encore d'autres. Deen nächsten Exercice, Säite 8, rëm eng Kéier dat selwecht. Liest den Dialog, wat fir e Modalverb ass richteg ënnersträicht. Zwou eeler Damme schwätze mateneen. Two, Merci Sarah, merci Olga. Also, zwou eeler Damme schwätze mateneen. Two elderly ladies, do you say it like that? Two elder ladies talk with each other, deux femmes déjà un peu plus âgées parlent entre elles. Déi schwätze mateneen. An déi, déi eng Damm ass de giele Punkt an déi aner Damm ass den orange Punkt. Du muss, wëlls dir onbedéngt e Computer kafen. Du muss dir onbedéngt e Computer kafen. Dat ass fantastesch. Ech kann, muss a wëll, däerf net méi ouni liewen. Ech kann net méi ouni liewen. Et kéint een natierlech och soen, ech wëll net méi ouni Computer liewen, I don't want to live without a computer anymore. Can't live if living is without you, my computer. An da seet dat aner, déi aner Madame, déi seet, Ee Moment! Ech héieren net gutt. I can't hear you, j'entends plus bien. Ech muss, däerf mäin Hörapparat astellen. Hörapparat, dat ass the advice to hear better again. Donc ça c'est le the device, l'appareil pour mieux écouter. An hei seet si natierlech ech muss, I have to. I have to turn on mäin Hörapparat. An da seet déi aner Madame, Du, däin Hörapparat ëmmer unhunn, also ech hu gesot, e Computer ass immens. Du solls, you are supposed, ëmmer unhunn, always have it on, tu es supposé le porter toujours, ton petit appareil pour mieux écouter. J'ai dit, I said, e Computer ass immens. An dann de 4, Ah jo, du wëlls, muss mir dovun erzielen. Du muss mir dovun erzielen, you have to tell me, tu dois me raconter. Dat interesséiert mech. Mir wëllen, kënnen eis och e Computer kafen. Mir wëllen, we also want to buy a computer. Nous voulons aussi nous acheter un ordinateur. Mee mäi Mann seet, Du muss fir d'éischt an e Computercours goen. You have to go first, fir d'éischt an e Computercours goen. Ouni geet et net, it's not possible without. Bon, also deen Dialog kënnt der dann och doheem trainéiere bis zum Schluss. Ah, ech kann en och fäerdeg maachen. Et ass awer net schwéier. Wann ee wëll, soll, da muss, kann een och. Wann ee wëll, da kann een och. If you want, you can get it if you really want. Si tu, si on le veut, on peut. Fir d'éischt muss een op e grousse Knäppchen drécken, da kënnt Musek an e schéint Bild. Push the button. An dann, wat geschitt dann? Da muss een d'Maus an d'Hand huele fir e Programm unzeklicken, donc avec la souris pour ouvrir un logiciel. Dat ass jo schrecklech, ech fäerte Mais, jo dat ass natierlech e mega Argument, j'ai peur des souris, I'm afraid of mice. Dat ass jo keng richteg Maus, ech mengen du muss wierklech an e Cours goen, I think you really have to go to a class because it's not a real mouse, c'est pas une vraie souris, tu dois donc aller dans un cours. Merci Olga, merci Sarah. Bon, an dann nach en Exercice, nach en Exercice, jo. Liest den Text, Wat fir Qualitéite brauch een an deenen anere Beruffer? Maacht Beispiller wéi am Text. Wat däerf, kann, muss, soll e gudde Proff maachen? E gudde Proff soll gutt erkläre kënnen. Hie soll eng frëndlech Relatioun mat senge Schüler hunn. Hie muss e bëssen exigent sinn. Hien däerf net ze streng sinn, not to be too strict, il a pas le droit d'être trop sévère. Hie soll seng Schüler motivéieren, donc toujours suivi d'un infinitif. Hie kann Hausaufgabe ginn, il peut donner des travaux à domicile, he can give homeworks, mee net ze vill, pas trop. Hien däerf kee Schüler favoriséieren, seng Tester sollen net ze schwéier sinn, they should not be too difficult. Moie Stefan! Moie moie. A lo musst der dat selwecht nach eng Kéier maache mat Wat däerf, kann, muss, soll e gudden Dokter maachen oder eng gutt Doktesch maachen, e gudden Dokter, eng gutt, e gudde Coiffeur oder eng gutt Coiffeuse maachen. An Dir hutt den Exercice bestëmmt preparéiert an da kënnt der Är Propositioune selbstverständlech an de Videochat. Setzen. Ech hunn och eppes Klenges fir Iech preparéiert, da weisen ech Iech dat séier. E gudden Dokter soll vill Gedold hunn, il est supposé avoir beaucoup de patience. De Stefan schreift, hien däerf keng Hausaufgabe ginn. Keng, dat ass e Substantiv. Dach, hie muss Hausaufgabe ginn. E gudden Dokter däerf näischt iwwer Patienten zielen, il n'a pas le droit de parler des secrets des patients. He is not allowed to say something about his patients. E gudden Dokter muss gutt nolauschtere kënnen. He has to listen well. He has to listen to the patients. Il doit bien écouter ce que disent les patients. Kënnt der Iech ameséieren? Huet een eng Fro? Nö, keng Fro. Huet een eppes preparéiert? Den Alexandre schreift, E gudde Proff, wéi de Jérôme, soll seng Schüler inspiréieren. Jo, net andreiwen. Andreiwe gëtt et net. Hie soll se inspiréieren. Jo, ech inspiréieren iech. Touch, touch the screen. Pak, pak den Ecran un. Jo, an dann komme mer zeréck. Da, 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 da. Ass nach en Exercice? Nee, uff, keen Exercice méi. An dann hu mer d'Léisungen. D'Léisunge si Säite 15. Nee, si si Säite 16. Voilà, dat sinn d'Léisunge vun all deenen Exercicer, déi mer elo gesinn hunn. Dat fannt der alles an deem pdf op der Internetsäit vum inll.lu. Voilà, hei hutt der alles schéi propper ausgefëllt. Donc vous pouvez vous autocorriger, you can autocorrect yourself. Ass alles do. Jo, dat si ganz vill Exercicer. Pardon, mä dat ass warscheinlech, well et e wichtegen Exercice, wichtege Punkt ass, Modalverben. D'Sarah seet, du bass e Guru. Jo, made in Taiwan, made in Taiwan. Skibi. Jo, Tigran freet, wat ass den Ënnerscheed tëschent nolauschteren a lauschteren, nokucken a kucken a sou weider. Dat ass avec attention, with intention, attention. Ech lauschtere Musek, ech lauschteren dir no, je t'écoute attentivement, I listen to you carefully. Nokucken och. Ech nokucken, c'est vérifier. Ech muss dat am Dictionnaire nokucken. Bon, deen do Exercice hu mer och gemaach. An dann deen heiten, deen do nach net, nee, deen ass fir d'nächste Kéier. Da komme mer zeréck an eist Buch an da si mer elo Säit 119, 119 um Telefon. Liest d'Sätz. Wat fir Sätz sinn Deel vun engem Telefonsgespréich? Dat ass en Dialog. Wat fir Sätz komme vun enger Maschinn? Schreift G oder M bei de Saz. Jo, ass dat G oder M? Dat ass de Choix. An da weisen ech Iech d'Léisung. Dat ass hei. Voilà. Ech géing gär mam Här Weiler schwätzen. Dat ass e Gespréich. Oh, entschëllegt, et ass en Iertum, c'est une erreur. Dat ass e Gespréich. Äert Gespréich gëtt gehalen. Hutt wann ech glift ee Moment Gedold. Dat ass eng Maschinn. Ayez patience un peu. An dann have a little patience. Dann G, Hallo, hei ass Feiereisen. Hallo, wien ass do? Dat ass e Gespréich. Äre Korrespondent ass de Moment net ze erreechen, on peut pas le joindre. Rufft wann ech glift méi spéit nach eng Kéier un. Dat ass eng Maschinn. Ee Moment wann ech glift, ech verbannen, je transmets. Dat ass e Gespréich. Ech muss elo anhänken, mir hu scho laang geschwat. I have to anhänken, stop the conversation, je dois raccrocher, Gespréich, on a assez parlé, we talked enough. An dann d'Maschinn, mir sinn de Moment net do, hannerloosst wann ech glift e Message oder rifft méi spéit nach eng Kéier un. Jo, dat ass jo ganz kloer eng Maschinn. Bueno, dann hu mer nach zum Schluss hei den zwee. Ah, dat ass hei am Schwätzt Dir Lëtzebuergesch? Jo, do hutt Der hei zwee Dialoger. Lauschtert e puer Mol an ergänzt d'Telefonsgespréicher. Da kritt Der elo Audiosdateie fir ze lauschteren an Dir musst hei den Text ausfëllen. You have to fill out what is missing. An dat hutt der ganz bestëmmt och doheem preparéiert. Jo, anhänken oder opleeën. Merci Stéphane. Dofir, well der et scho preparéiert hutt, weisen ech iech den Text mat der Léisung an da kënne mer zesumme lauschteren. An zwar, d'Léisungen, déi sinn hei. Voilà. An do gesitt der alles, wat fett ass. Dat ass wat nach feelt. Hoppla, dat musst der déi aner Säit am Text dann ausfëllen. An da maan ech mäin Audio-File un. Also fir d'éischt Nummer, wéivill war dat elo? Ah, elo hunn ech net opgepasst. Sorry, dat war den Numero 166, jo. 166, deen ass do. An da maachen ech hei aus. Liest a lauschtert den Dialog. Ënnersträicht d'Rotschléi. Oh Isabelle, du bass nach méi dënn wéi soss! Jo! Lauschtert e puer Mol an ergänzt d'Telefonsgespréicher. Eent. Cabinet Dokter Wampach, Bonjour. Moien, kann ech wann ech giff mam Dokter Wampach schwätzen? Wien ass um Apparat, wann ech glift? Oh pardon, mäin Numm ass Becker, Elisabeth Becker. Madame Becker, den Dokter huet de Moment ee Patient. Kann ech Iech vläicht weiderhëllefen? Nee, ech wëll perséinlech mam Dokter schwätzen. Wéini kann ech hien dann erreechen? Probéiert et de Mëtteg nach eng Kéier, do huet den Dokter manner Patienten. Merci, dat maachen ech. Äddi! Au revoir, Madame. Zwee. Flammang! Salut Samuel, ech sinn et, d'Yola. Moie Yola, an, wéi geet et? Gutt, gutt, ech hu just e Problem mat mengem Knéi. Wat hues de da gemaach? Ech weess et net genee, mee ech hu mer virun enger Woch beim Jogge wéi gedo an et gëtt net besser. Du bass dach bei engem Sportsdokter? Jo, beim Dokter Geller, deen ass wierklech super. Ma genee dofir wollt ech mat dir schwätzen. Kanns de mir seng Nummer ginn? Jo, kee Problem, ech schécken der se per SMS. Mat e bësse Chance kënns du séier bäi. An der Rei! Schéck mer d'Nummer, ech probéieren direkt e Rendez-vous ze kréien. Maachen ech, bis geschwënn. Jo, bis geschwënn, merci Samuel. Lauschtert. Hutt der alles verstan? Huet een eng Fro? Dat sinn also eis zwee Dialoger an den Text, dee kënnt der dann hei am Buch ausfëllen. An that's it! Kënnt der nach eng Kéier zu zwee spillen, deen een huet d'Buch, deen anere muss improviséieren. L'un il a le livre, l'autre il doit improviser. One has the book, the other has to improvise. Wann da keng Froe sinn fir en Donneschdeg, preparéiert da wann ech gleeft d'Säit 120 an 121. Also hei musst der erëm Audiodateie lauschteren an dann hei d'Tabell ausfëllen. Liest d'Sätz vun den zwee Dialoger, da musst der an déi richteg Reiefolleg setzen, mettre dans l'ordre correct, gauche, droite. An da kënnt der hei no enke kontrolléieren. Der kënnt hei och eng Situatioun erauswielen. Bäikommen, e Rendez-vous huelen, jo, ech kommen net bäi. Dat ass eng gutt Fro. Ech géing déi léiwer direkt kucken, soss vergiessen ech et erëm. Fir dat nozekucken, wéi den LOD dat iwwersat huet. Ech kommen net bäi. I have to wait for my turn. I don't get an appointment. Wou ass dat dann? Firwat bäikommen? Do bass de. Bäikommen. Jo, do ass et. Da weisen ech iech dat. Sou, hei ass bäikommen. To be added, to join a group, to be seen to have one's turn after waiting. Drukommen kënnt der och nach soen, jo. To finish off, to complete, nee, hei ass et éischter ech kommen net drun. Bei mengem Hausdokter kënnt ee gewéinlech direkt bäi, you get immediately an appointment, on reçoit tout de suite un rendez-vous. An op Franséisch ass dat dann Numero zwee, passer après avoir attendu son tour, être servi, être reçu après un moment d'attente. Jo, dru kommen. An da gi mer erëm zeréck an eise super Fichier. Fichier, Fichier, Fichier. Jo, also da war ech jo hei stoe bliwwen. Ähm, jo, Dir sidd krank an Dir hutt de Bauch wéi. Rufft beim Dokter un, fir e Rendez-vous ze kréien. Erkläert Äre Problem, insistéiert, fir direkt e Rendez-vous ze kréien. Dat heescht, Dir musst hei einfach en Dialog schreiwen, entweder eent, zwee oder dräi. Dir sollt, hein, Dir maacht wéi Der wëllt. Da kënnt Der den Dialog jo hei entweder an den Chat pasten oder der kënnt mär e schécken, da kann ech en eng Kéier verbesseren. 1, 2, 3. An dann Säit 121 rëm vill Audiodateien. Wat héiert Dir? Maacht e Kräiz. Dir héiert en Numm, jo, nee, Dir héiert d'Telefonsnummer. Dir sollt eng Noriicht hannerloossen, veuillez laisser un message. Firwat ruffen d'Leit un? Fir eppes ze froen, fir ze informéieren, fir ze invitéieren, fir ze reklaméieren. Voilà, kënnt der och do ukräizen. Liest a lauschtert d'Messagen. Wat fir Messagë fannt Dir flott, wat fir eng net? Firwat? Schwätzt a vergläicht mat Ärem Noper. Which one do you like? Lequel de ce de ces messages est-ce que vous aimez? Which one of these do you like? 12, Preparéiert en originelle Message, donc vous-même vous faites un message pour votre répondeur ou votre voicemail. So you can prepare your own message op Lëtzebuergesch an dann kënne mer se hei vergläichen. An natierlech och net vergiessen d'Übungen am Zousatzmaterial. Zousatzmaterial, wat hu mer do? Jo, deen do Exercice, Übung 14. Liest d'Message, wat fir eng Zort Message ass et? Ah, dat ass schonn d'Léisung. Ah, dat ass awer just deen. Ça va. Ça va. Do ass, do virdrun ass näischt méi, nee. Dat war d'Léisung, jo. Tiptop! Huet een eng Fro? Wou ass meng Webcam? Ech sichen ëmmer meng Webcam. Do ass meng Webcam. An äh, wou ass da mäin Textlogo? Jo. Also Alexandre, bäikommen ass e Rendez-vous huelen. Huet een eng Fro? Preparéiert wann ech gelift är Lektiounen, dann ass et méi äh, witzeg, méi flott, wann der och direkt reagéiere kënnt. He? Vergiesst net op exercice.lu ze surfen. Exercice.lu, ech probéieren dat mol eng Kéier hei e bëssen ze testen. Do geschitt da wann ech hei, voilà, sou, hei, kuck do. Do steet bonjour.lu an do steet exercice.lu. Op exercice.lu fannt der all déi Exercicen an de Computer verbessert iech se. Ech weess, dir hutt keng Loscht an dir musst motivéiert ginn. Jo, méi kann ech net maachen. Jo, dat sinn ech, dat ass de Jérôme, dat ass mäi Videochat. An um wéivill Auer ass de Videochat ëmmer? Um wéivill Auer? Wie weess et? Ja, wee ka mer soen, um wéivill Auer de Videochat ass? De Videochat ass all Dag um um 21 Auer. Voilà. Op YouTube. Äh, kann ech nach eng aner Faarf maachen? Ech ka bësse méi grouss maachen. Allez, eng aner Faarf. Wat fir eng Faarf soll ech dann huelen? Wäiss? Nee, rout, gro, giel. Soll ech giel huelen? Wat geschitt, wann ech giel huelen? Do, giel. Ah, da gesäit een et bal net. Schwaarz ass besser. A gring. A wat geschitt, wann. Ah, gring geet jo net, dat ass e Greenscreen. Ah, mof. Allez, ech huele schwaarz, jo. Den Alexandre huet e Message fir säin. Maja, wat geschitt, wann ech elo dem Alexandre säi Message huelen an da kopéieren ech deen hei an. Maja, dat ass jo mol eng flott Iddi. Da probéieren ech, kopéieren ech deen hei an den Chat. Da gesitt Dir dem Alexandre säi Message. Hein, Alexandre, du hues jo näischt dogéint, wann ech en do dra setzen, ne? Voilà, hei ass dem Alexandre säi Message. Ech maachen e bësse méi kleng, da gesäit een och besser. Also, Moien! Oh, elo ass en do uewen, dat ass net gutt. Äh, du, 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 du. Ginn ech e bëssen erof mam Text. Sou. An da maache ech mol eng rout Faarf. Rout Faarf. Moien, hei ass Corona. Ech sinn ëmmer do, also pass op, bleif doheem. Ech sinn ëmmer do, muss de verbesseren. Esou. Pass op. Jo, Alexandre, wann s du mengs. Oder en anere Message, Moien, hei ass de Jérôme. Ech gi Videochatten zënter zwee Méint. Dir gesitt mech méi dacks wéi de Premierminister. Ech gi vläicht deen nächste Premierminister. Alexandre, du bass jo e richtege Klon. 16 Leit kucken, 16 people are watching, 16 personnes qui regardent. Ça suffit pas, that's not enough to become prime minister, believe me, not even in Luxembourgish. Larsol schreift, Um 9 Auer maachen ech näischt ausser YouTube mam Jérôme. Merci. Maja, dat war et da fir mech, he, et ass 9 Auer. Ech maachen dee Message do awer léiwer ewech, well dat ass e bëssen, soss kommen d'Leit vläicht op kromm Gedanken. An ech maache mäin Textscroller mol erëm un, kucke wéi dee funktionéiert. Jo, passt gutt op iech op, dat ass ëmmer wichteg. Denkt drun, moar den Owend um 21 Auer A moar ass Niveau, wat ass Niveau? Muer ass Niveau A1 2, fir d'éischt, jo, A1 2 an dono A2 1. An dann och nach meng Zoom-Klasse, gell, fir déi Leit, déi bei der Gemeng ageschriwwe sinn. An dat war et och schonn nees. Allez, wou ass de Banannejupp an de Banannejos? Allez hëpp, där kënnt och emol e bësselchen hei op de Scroller danzen. Um, um Scroller, si danzen um Scroller. Oder op dem Scroller, déi zwee, déi ginn. Wou ass dann d'Banann? Do ass d'Banann. An hei an der Natur, dat ass jo ideal fir den Tweety, da kann een e bësselchen an der Natur ronderëm fléien. Voilà. Schéin duerch den Himmel, de klenge Villchen. Kënns de bei mech, Titi? Setz dech op meng Kap. Oh, wéi léif. Wou ass den Titi? Oh, kuck mol, den Titi ass do. Oh, Titi, Titi. Allez hëpp Titi, erëm fort. Ass dat net, also ass Hollywood, Hollywood, Special Effects. Gär geschitt alleguerten, he? Bis geschwënn. A wann et ze séier gaangen ass, da kënnt et nach eng Kéier kucken am Video, am Archiv op mengem YouTube Kanal. Donc vous pouvez regarder encore une fois dans les archives de ma chaîne YouTube so you can watch it again and you can pause it, vous pouvez interrompre, arrêter, revoir an esou weider hannerzeg virgenzeg. Tiptop, schéinen Owend och, merci villmools, bis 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 bis, wou ass meng Webcam? Au revoir. An dann.